Tuni-in ah i kikup ding kammal Pasian hong piak hi ei maw hih, na buk mun khan in. Ka nung hong zui un. Na buk mun khan in. Khatvei lai. Khatvei lai. Na gei-ate kiang gen in, na buk mun khan in ci vo. Inn nungah buk lam ding a cih nai zenzen lo maw? Tua pen i tel ding thupi ei. Hih Lai Siangtho pen kua at hiam cih leh Isaiah hi-in ah, Isaiah kamsangpa pen hih a gen zenzen pen Babylon gamah kum 70 om dingin saltang ding Israel mite. Tua khit takteh amaute Pasian in suahtakna pia dingin Israel gam, Judah gam, Jerusalem khuapi hong tun uh takteh a omdan ding uh kamsanna a at hi-in ah, a pian ma kum 100 lai-a at hi-in, a pian lai-in amah om nawn lo Isaiah. A gen nuam lo pipi gen in kumpite in ah thah dingin na delh hi. Tua thah dingin a delhpa bang pen kua hi peuhmah hiam cih leh Pasian in, si ta ni ci ei, Hezekiah kumpipa aw, nang si ding na hih manin ah tu-in na innkuan vaihawm in ci-in ah, a sawl Hezekiah kisik kikin Pasian lamah kawmah thumin a kah takteh Topa in Isaiah kiang pai kik o, kum 15 ka hingsak kik ding hi. Nungtasak ning ei kum 15 sung. Va gen o, a cihpa tapa hi zen ahi aw, Isaiah that pen. Lamdang dan. Tuni-in nisimin Pasian tawh i kinai kei leh, Sia Suan cih dan in ah kawmpak leng i gei-ate zong gal ahi. Na innkuanpihte zong gal ahi. A pa kihtak mahmah, a zahtak mahmah, Pasian mi hi ci-a a zahtak kamsangpa pen a tapa in that mawk ahi ve. A thah dan zong pen bang, a tapa pen hong khan takteh kum 12 hiam aw khat takteh kumpi hong suak in hong khangto in ah, a sia lam bekbek, a sia lam bekbek hong hih takteh Pasian in Isaiah kiang pai o, kumpipa kiang gen o, a gam susia ding hi, amah tawh susia khawm ding hi, va gen in ci-in ah, a gen takteh ut lo pipi a va gen takteh thah dingin na zong ahih manin ah singhawm sungah Isaiah na kibu mawk hi. Singhawm sungah na kibuk ciangin, tua singhawm sungah kibuk lam a theih uh takteh bang cih zen hiam cih leh, singat tawh sing, tua singhawm pen tung uh in ah, a tung pan a nuai dong singat tawh amah tawh bang tawh phelkhap ci mawk ahi. A yetset dan. Ei Pasian mite le tua bang i thuak nai lohpi. Topa'n gen in a cih leh gen ding hi hang. Topa'n sa in a cih leh sa ding hi hang. Amen. Tua dingah Topa'n na buk mun khan ding hong deih hi. Amen. 54, Isaiah 54. A neu 1 pan sim ning ei. Ta a nei lo a cing mi aw, lungdamin la sa in. Nausuak natna a thuak ngei lo mi aw, la sakhia inla, a gingin kiko in. Bang hang hiam cih leh, a kinusia numei tate pen a kitenpih numei tate sangin tamzaw ding hi, Topa in ci hi. Hih pen Jesu hong pai ding cianga Gentile mite in ah Jesu sanga Pasian ta a suah ding, Judah mite san loh laitakin Gentile mite in sang dinga Pasian ta mi tampi tak suak ding hi ci-in ah Isaiah in ah a muhkholhna a genna hi. Hih tengah la sakhia inla, a gingin kiko in. Kiko cih takteh ngaih mahmah ding cihna hi. Pasian i phat takteh zong ngaihsak mahmah ding hi hang. Amen. Pasian i phat takteh ngaihsak mahmah ding hi hang. Kam kekkei pongmah a malteng lo kei, ahi aw kiza lo cih bang om hi ve. Tapidawte maw, lasak ciangah i kam kek buabua pong in ah, ahi hang i aw kuaman za lo. Tunin na gei-ate bekin a zak dingah na sak kul ahi ve. Amen. Amen. Hei, Isaiah a lian 6-na sungah Seraphim a kici vantungmi kha guk a neite pen khat le khat kiko maw, khat le khat ki-otsan in ah, siangtho, siangtho, siangtho. Khat in ah siangtho a cih leh hua lam pan khat in siangtho ci. Khat in hua lam pan siangtho ci. A awng ziahziah pen bangzah dongin ngaih ding hiam cih leh, biakinn khuamte kilingin khu ngeingai ci mawk ahi ve. A tua khu pen biakinn sung kizel ci ahi ve. Tunin nakpi taka ot ding, Pasian phat ding Topan deih hi. Tua seraphimte pen bangzah dongin Pasian tawh kinai hiam cihleh Pasian tawh thu a kikumte hi ve. Tulai theologian tenah tua ka upna pen sang thei kha lo ding hi. Ahi zongin mihing a bawl dingin tuate tawh kikum ahi ve Pasian. Jesu hiam in, Pa Pasian hiam in, Kha Siangtho hiam in, ei pa ta teng kikum ni ci bang hi lo. Pawlkhatte tua dan a gengen theologian ten. Hi peuhmah lo. En leuteh, sim ning ei, na up kei khak uh leh maw. Amen, amen. A Lai Siangtho mai sim cianga ki-um panin maw. Praise the Lord. A lian 6-na pai ni ei. Isaiah. Hei, a neu 2-na pan. Ama kimah seraphim vanmite a ding uh hi. Kua kimah hi? Pasian kimah a ding pen seraphim kha guk neite hi-in ah. A nuai-ah bang ci lai? Tuate in kha guk ciat nei uh hi. Nih tawh a mai liahin Pasian zahtak lua uh maw. Nih tawh a khe tuamin ci maw. A khe tuam cih takteh amau leitungah zong hong pai zel in ah mite kiangah Pasian gen tua dan hi ei ci-a hong gen zel uh ahih ciangin mawhna leitungah sik khak uh pen Pasian mai-ah zum uh, ahih kei leh kisuang uh, nin kisa uh, tua hanga tuam hi maw a khe uh. Nih tawh a leng uh hi ci, a kha nih tawh Pasian kimah leng kawikawi, Pasian tokhom kimah leng kawikawi hi. A thumna, a neu 3-na ah amaute khat le khat kisamin kiko a cihna maw. Vanglian Topa siangtho ci, khat in zong siangtho, hua lam pan zong siangtho ci-in ah leitung khempeuh ama minthanna tawh kidim ci-in awng uh hi ci maw. Gen hi lo. Siangtho, siangtho, siangtho ci hi lo. Siangtho ci-a awng uh hi ve. Amen. Ka nung hong zui un, thum vei ci ni, siangtho ci-in ah awng ni, thum vei, khat, nih, thum. Ei, ngai lo, ngai lo, khua, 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 khua. Pan kik ding, khatna pan. Khat, nih, thum. I Pasian siangtho hi. Lungdam ngiat hi Topa. A neu 4-na, tua kikona aw in biakinn kongkhak khuam bulpite kilingsak a, innsung teng meikhu tawh a kidim hi. Tua ciangin keimah in gimngahpa hi ta ing. Isaiah aw, tua Isaiah pawlkhatte Jesu ci hi lo. Gimngahpa hi ta ing. Bang hang hiam cihleh a mawk napi ka hi hi. Leitung mi ahih cianga mawh nei ciang mawk napi kisa maw amah. Ka kam a ka thugen khempeuh mawkna vive hi a, a thugen khempeuh uh mawhna le nitna ahi mite lakah a tengkha hi. Ka tengkha hi maw? Leitung mite a genna. Tua laitakin bangci hih seraphim vanglian, vanglian Topa i vantung mite, vanglian Topa, kumpipa ka mukha khinta hi, ka ci hi. A nuai-ah, tua ciangin seraphim vanmite khat biakna tau panin taiteh tawh a teh mei-am khat a khutah tawi-in keima kiangah hong leng hi. Amah in ka muk hong bia, en in, hih in a muk sukha zo hi. Na mawhna beita a, na khialhna kimaisak zo hi, hong ci hi. Amah mawh nei kisa in ah, khial kisa in ah, nin a kisak hangin ah, Pasian Kha Siangtho bangin ah mei-am tawh a bik ciangin ah sianthona ngah hi. Amen. A giatna, tua ciangin kua sawl ding a, ei a dingin kua va pai ding ahi hiam? Pasian le tua seraphim vanmite a kikum ahi ve. Jesu tawh, Pa Pasian tawh, Kha Siangtho tawh kikum hi peuhmah lo. A kikup pen Kha ahih ciangin Pasian in a lian pen a a bawl, a cing ding a a bawl vanmite seraphim pen thu kikuppih ahi ve. Amaute kikumna hong sim pha ning ei. Tua ciangin kua sawl ding a, eite tangin kua va pai ding ahi hiam? Topa cihna aw ka za hi. Tua ciangin ken hih lai-ah kei om ing, Isaiah in ah, hih lai-ah om ing ei Topa ci ahi ve. Jesu hi lo. Amen. Amen. Na ciamteh un, Jesu hi lo hi maw, hih pen Isaiah mangmuhna hi. Hih lai-ah om ing, kei hong sawl in ka ci hi. Ka gen nopna ah Pasian gei-a Pasian in thu a kikuppihte nangawn in Pasian a phat uh takteh a awlian pen tawh phat uh hi. Bukmun khan ding i cih pen khatna ah Pasian na phat dan khel in. Nakpi takin phat in. Pawlkhatte in worship pen tentan kipiapia in ah ngaingai kai ve. Ei mi hi taleh, Mangkangte hi taleh, Kawlte hi taleh, worship a kipiak ciang nakpi tak ki-ap ding, hih la pen thupha pia ding ah, nakpi tak ap ding ah, tua hi leh hih la i sak sungah mite lungsim sukhat. Worship tua bang om lo hi. Worship i cih pen Pasian lungsim a sukha ding thupi hi. Mi lungsim khong nang sukkhak ding nang patau ken. Topa na suk nop le su ding. A tawpna hell a puak nop le pua ding, vantung a puak nop le pua ding. Ama thu ahih ciangah amah lungkim taka, lungkim saka i phat ding bek Topa in deih ve. Halleluiah. Halleluiah. Ka zuau hi peuhmah lo hi, Lai Siangtho patpat tawp dong sim un. Pasian kihtaten thupha ngah hi. Pasian zahtakten thupha ngah hi. Ka khang kei kum 50 bek papan nak tel lua hing. Ka khuasung ah zong Pasian zahtakte tu le tate thupha ngah hi. Pasian kihta tu le tate thupha ngah hi. Pasian in a thu kikuppihte nangawn tua banga Pa Pasian zahtak kihta in a phat uh takteh aw neih khempeuh. Tua ahih mana worship team-te na ngai un. Worship i cih pen Pasian lungkim nading ahi ve. Pasian lungsim i sukkhak ding thupi ahi ve. Tua i sukkhak nadinga bangci Lai Siangtho sungah Pasian a biaten kha tawh bia dinga, tua pen bangci biak ding? Thahatna khempeuh, a lungsim khempeuh, na hatna, na pilna khempeuh, a khempeuh, aw na neih le aw neih khempeuh tawh na phat kul ahi ve. Amen. Tha na neih le na kisan kul ahi ve. Tua bawhlung yati ven maw? Bawhlung season. Soccer season hi na. Mun khempeuh pai leng a bawhlung puan bekbek kizuak maw? Tua khempeuhte pen pawlkhatte na amah kia a et nangawn a awng hi ven. Tha ngah lua maw, amah i group te na khup nak le a awng. I Topan ei bek hong gum hi lo, Jesu na leitung bup a piangsa, a piang lai ding nangawn a gupsa, tua khempeuh tangah a sipa nak phattak lua hi. Amen. Tua Ronaldo te khong goal khat a khup hang i ot kei hang them zong hong phawk hi lo. Hong thei kha bek hi lo. Ahi hang Topan mi khempeuh i min tawh hong thei ahi ve. Amen. Amen. Tuapa phattak zaw, ottak zaw, kung ngiat ding, awng ngiat ding. Praise the Lord. Vantung i tun dongah awng to ding a. Halleluiah. Halleluiah. Tua ding Topan thupha hong pia ta hen. Tua ding Topan thupha hong pia ta hen. Topa minthang hen. Topa minthang hen. Topa minthang hen. Vanglian tawntung hen. Vanglian tawntung hen. Vanglian tawntung hen. Siangtho hi. Siangtho hi. Siangtho hi. I Topa siangtho hi. Halleluiah. Pasian pen tua dan Pasian hi. Halleluiah. Praise the Lord. A neu nihna ah na bukmun khan inla ci. I bukmunte tua banga Pasian phatna zong khan ding hanga, tun i lungsim zong i khat kul hi. Pasian phat bek hi tawh khawl lo ding, nakpi tak phat ding, nidang tawh kibang lo a phat ding hi hang. Tu kha pan pan ngiat ding. Amen. Hei, tu kha pan pan ngiat ding, nakpi tak phat ding. Worship team te zong la nong sak uh ciang hong diang ziahziah ding uh teh. A nuai-ate diangin no na i ci kei cih bang thei lo. A no pen hong ki-en ding, no dan a ki-ih ding mawk ahi ve. A kilumlet manman kilumlet ding. Cihna hong kithei lo hi ta ve, kilumlette bang maw, a kuat bei cihna hi ve. Hei, kilumlet khawng bang kisai hi a khawng ci de pawlkhatten. Pasian i phat dan ding kithei nawn lo hi ciang a kuat bei a cianga a om lai pen kizang hi mawk ahi ve. Hei, idea om lai pen kizang hi mawk ahi ve. Tua hi cianga lamdan a khel nono zong om kha ding. Nang tawh kisai lo, Topa lungkim nak le man hi ta. Amen. Kei nuaisak keng hih bang khawng. Zumhuai, hih bang khawng kilawm kei biakinn tawh. Nang kilawmsak thu hi lo. Hei, tanglai-a kumpite nangawn a kumpi puansilh a guaktangin lama a zite in a nuihsan ve. Bang hang? Lungdam lo, Topa tawh a lungdamna pulak theih nading a tawpna a dang om nawn lo, action dang om nawn lo. Tua ahih mana a hih theih pen uh tawh hih mawk ahi ve. Tunin Pasian phat zong ei i buk mun khat ni hanga, nakpi tan phat dih hanga. Nihna ah i lungsim ngiat zong puah pha dih hang. A khempeuh lungsim pan pai, pai ahi aw. Amen. I zakzak mah bangin ah tulaitak leitungah a hau penpa kua hi? Hei, Jesu zong tua za i theih ding thupi hi ve. Pasian kammal khawng maw, Elon Musk i theih za i theih ding thupi hi ve. Kua hau pen Elon Musk? Hi lian hi ve maw? Tuni-in ah Elon Musk tawh kithei lo nangawn hi, Elon Musk kithei. Sum pianga zong pia lo dia ve maw, a man maw? A hiang, tua pa nangawn in tua bang a hauh theih nadinga a lungsim pan a pan ahi ve. Leitung mite nangawn lungsim pan pan ahi aw. Thu um lote nangawn lungsim pana gualzawh nading, daupai nading, lawhcin nading pen lungsim pan kipan hi. Tua ahih manin na lungsim kem in ci, Paunak sungah maw? Na ngaihsutna kem in ci. A hoih a na ngaihsut theih leh na nga ding ziau ve. Na heheh mawk le pen na nga ding ahi ve. A zahzah kang kipiak beh lai le bang cih mawk ding tua. A hiang, na lungsim ah lungdam den inla, a zahzah kang kipia le bang ci. Nang nop lo le zang kei dih ve. Tua ciah biakinn pai khawng gik kei cih pen i lungsim pan ahi ve. Tunin lungsim siangtho dih Topan thupha hong pia ta hen. Nuvaw biakinn ah Zelo worship team ten nai langval mang hong hihpih zel dih. A nang pia Pasian bia ding ngiat a kingaihsun lo, Pasian lungdamsak ding a kingaihsun lo, a ding phei ding bek a pai sawm mawk hi teh. Tunin Pasian a bia ngiat dih Topan thupha hong pia ta hen. I lungsim ngiat puahpha dih hanga, i lungsim pan i bukmunte khan dih. I ngaihsutnate picingsak dih hiam? Koici picingsak dih hiam cihleh, na sumbawm ah sum om lo, na ban ah sum om lo, ahi zonga mi bangzah kihuh le hoih ding hiam? Ngaihsunsun ding na hi ve tukha. Tukha mi love gift bangzah kipia le hoih ding hiam, mi bangzah kipia le hoih ding hiam? Ngaihsunsun ding. Tua pana a love gift ding nang tungah hong pai ding, mawk humte ta lo ding, na ngaihsutsa ciang pia ding na hi ve. Pawlkhatte a ngah tak ciang pia nuam nawn lo. A ngaihsut lam le hat kei bangin maw, Topa, tua zah ka ngah le maw, na min le gam a ding pia khe ding. A ngah takteh kingah lo, kimu kha lo. Tuni-in ah a teltek ding Topa thupha hong pia ta hen. Hei, tuni i lungsimte puahpha ni. Topan bang hong pia ding cih sangin, Topan mite bangzah hong huhsak zo ding hiam cih pen i lungsim khel ding hiam? Nidangin Topa thupha piak ding bekbek ngen hi ve maw? Tun hi nawn lo. Topa hong piak thupha hangin mi tampi tak thupha hawm zo ding. Tua dinga ngaihsun ding hiam? Hih lamte tua bangman Topan thupha hong pia hen. A laizangte Topan tua bangman thupha hong pia hen. Wanola teng tua bangman Topan thupha hong pia ta hen. Hei, Pasian kiangah i naih takteh Topa i lungsim zong hong khel in ah, Topa in ah piaknopna lungsim bek lo in ah piakzawhna zong pia ngiat lai ding hi. Hih na buk mun khan in a cih pen Jeremiah te hun laitak cianga kumpite in thu mang lo in ah, Hananiah a kici Pasian kamsangpa hong zuau mawk ahi ve. Hong zuau in Babylon gam panin ah sal a tang. Ahih kei leh hua Syria gam panin ah sal a tang teng ciah kik dinga, Topan kum nih sungin a ngei bangsak kik ding ci. Pasian gen lohpi Judah kumpipa kiang va gen. Tawmkhat Bible study ahi lo hangin ah tawmcik khat i tel dingin ah hong gen leng. Solomon kumpi pen a ut bangin a om takteh Topan a gam phel nih suah mawk a ve. Israel gam pen Northern le Southern ci-in ah, leilu lam le leitaw lam ci-in ah khen, miau le tau maw. Ya, miau lama a omte pen bang hiam cih leh minam 10 kipawl in ah Israel gam ci-in phut in ah, Judah gam ci-in ah Judah le Benjamin in phut uh hi. Bible study ahi lo a tawmkhat maw i tel dingin ah Lai Siangtho. Tua phuh takteh Isaiah hun lai-in ah Assyria te in ah salin manmang hi. Israel gam pen north lama pen maw, northern pen manmangin salin lamang hi. Tua khit takteh kum 100 khit takteh Jeremiah te hun takteh Babylon kumpite in ah sala man in ah, ahi zongin Jeremiah in a genna kum 70 khit takteh Topa in ah hong pai ciahpih kik ding hi ci. A tua ma Syria te i mat lai Topa in hong sawl hi, Topa in hopih ci-in ah Hananiah kamsangpa zuau mawkin a gen pen Jeremiah in na zuaupi hi, kamsang Hananiah aw, Topa in hong gen kei ci ngiat hi. Khat veivei kamsang khawng zong kibang lo thei maw? Topa hong gen teng bek mah gen lel ding, a dang khawng zong popto sese lo ding. A val khawng zong gen kul sese lo, ei ai lo ei cia maw? Hih toto lo ding, phawk toto lo ding. Oih bek cia Topa in cih leh cih dan lian a ci lel ding. A val zong gen se lo ding. Amen. Tua ding Topa in thupha hong pia hen. Ni khat ni ciang kamsang vive ding. Pasian aw za ngiat ding. Pasian tawh kiho ngiat ding. Nungzuipite na sim leuteh Topa tawh kiho mawk uh ve. Zan a a mang khawng Pasian hawh mawk ahi ve. Ei i mang ke, i mang pen sia kei mawk. Mi nungzuipite Pasian tawh zan a mang a kiho. Ei a pen dawi khawng pawh tawh kizan delh kei mawk. Singkung tung khawng man kepong mawk. Tui pekin tui kekei. Tunin kipuah pah dih hiang. Amen. Topa tawh kiho ding, Topa in thupha hong pia hen. Nungzuipite amau Pasian tawh kiho nuamsa ngiat, sun tawh zan tawh. Tua hangah zong Paul-te khawng, Silas-te khawng Pasian a phat zo i thong sung nangawn ah. Ei bel bang koici phat i nasepna nangawn ah mi mel mu leng i thadah. A mel in hong phin i cih dan a maw? A mel i makaipa mel mu leng i heh suak hi pong mawk a, ei mi pen a phat lo ei mite. Nang kisawl leh hong sim mah, ei mi bekbek. Minam dang na sawl lo. Tua pen i minam neu lungsim ahi ve tua. Sia Do Khup in minampi na cih cih, thupha ngah na cih cih, zuaupi ngah mahmah khang a cih dan a maw? I minam neu lungsim ahi tua. Pawlkhat ten thupha ngah hang ci kei pong maw, Sia Do Khup in bel ci mai ve, online kisia khat maw? Zuaupipi, i vekpi hamsiatna thuak hi hang ci ve. A USA a te zong lau lua kisa. A kumpite in mana puak kikhak dia lau lua kisa kibubu hi ci ven maw? A man takpi e. Hei, tua bangah Hananiah maw, kamsang pan zong zuau phuak maw kha ve. Pasian heh lua inah a kumpipa lungkimsak. A hiang Jeremiah inah, hi kei na zuaupi, Topan tua bang gen lo hi. Topan Babylon khut sungah hong ap ding ci hi, ci mawk hi Judah gam. Hih ka genna a hang pen a kisai khol lo tawh kibang inah, saga masat a kisai khol lo tawh kibang inah, phul phei kha, tawn phei kha i cia. Israel mite tungah a tawntung itna tawh note kong it hi ci ei aw Topan. Ei bek hong it hi lo. Topan Israel mite a tawntung itna tawh kong it hi ci napi in, a bang hang sal kum 70 tangsak? Bang hang mite thatsak? Bang hang mite bawlsiasak? A hang pen bang? Pasian itna kiam maw? Hi lo. Pasian itna pen Jesu in kei in lampi hing a ci bang, lampi tawnpi ah Pasian itna mah hi ve. A hiang tua pan i pial leh, i pial khak peuhmah leh a kihamsia hi ve. Tua lampi tungah na om laisiah Topa itna paisuak hi ve. A lampi pen itna pen paisuak hi ve. Nang pen tua tawna na paisuak ding bek a thupi hi na. Israel mite zong a tawntungin hong it ing a ci hang, a kisik kik uh takteh, a lampi man a tun takteh Topa thupha ngah pan ahi ve. Tuni zong tua ding Topa thupha hong pia ta hen. Na lam pial leh pai kik, ciah kik, lampi manah pai kik ding hi teh. Tumangthang khawng tawh Lai Siangtho ka simsim leh ka tel khat pen bang hiam cih leh, tumangthang pen ei tawh kisai lo. Tapa mangthang bek ei tawh kisai ve. Tua nangawn zong tapa mangthang pen kuaman zong lo, a ciah kik kul ahi ve. Ta taktak na hih leh na ciah kik kul ahi ve. Tumangthang a gen pen Israel mi a mangthangte ci bek ahi ve. Gentile hi lo. Topan thupha hong pia ta hen. A tel ding Topan thupha hong pia ta hen. Tua ciangah tumangthang khawng tawh kigente leh nang hi lo, Israel mite gen. Topa Jesu hong pai kik ding. Israel mite ading Pasian inah gelkholh gupkhiatna, hih hun nunungah Topan gelna khat nei lai. Topa hong pai kik ding, Kha Siangtho na hong sem kik ding hi. Na buk mun khan inla, na tenna puanbukte kizalsak in. Israel mite kum 70 Babylon gamah a om khit uh takteh, hong ciah kik uh takteh, a lungsim uh ah bang om hiam cih leh, Israel gam tung kik, Judah gam hong tun kik uh takteh bang ci? A innte uh hong puah nuam nawn lo inah, bang lo khat hi kha leh thatang beisak, bang lo khat hi kha leh hong kiman kik kha leh ci-inah puanbuk neu nono tawh om ci mawk ahi ve. Ama tangthu maw? Tua hangah Topan thupha hong pia nuam veng aw, note kisik kik a nong ciah kik uh kum 70 val ta. Tua ahih manin thupha hong pia nuam ka hih manin na puanbuk uh neu lua, kizalsak un, ci. Thupha hong pia nuam hi tuni in Topa'n. Amen. Na ngaihsutna zaipi koih in. Na ngimnate zaipi koih in. Na geelnate zaipi koih in. Topa'n thupha hong pia nuam hi. Topa'n thupha hong pia nuam hi. Amen. Nakpi citen ngah ta hen. Khut beng kawma citen ngah ta hen. A innkuankuan in sang ta hen. Halleluiah. Nakpi takin a thupha pia nuam ahih manin. Ka neu lai unah, nah nuai-ah buh kicing inah, buh a kicin takteh a buh zong po nai kei e, lo kikho pan. A yang lo khawh kawmkawm ah bang kihi hiam cihleh salbuk kila mai ve. A hang pen bang, buhte hong min ding kila ding inah i koih nading ci a, a buh om nai lo, kikho pan. Tua zah dongah upna neite hi hang. Amen. A buh po nai lo. A yang a salbuk kilam hi. Khiatna pen bang, buh cing leng buh hong piang dinga sal a koih ding. A tua ciang nangawn a ngaihsun theite cia kha sungah zong limtai ngaihsut kul hi. Topa'n thupha hong pia nuam a cia sal i lam le zong gopipi lam ding hi hang. Amen. Amen. Ban khawng zong a minthang pipite zang ding hi hang. Bank of America cih khawng, Chase cih khawng. Amen. Tua zel nangawn a kipia thei lo ban khawng zat ciang kibuai mahmah hi ve. Nidangah ka zat ban mang peuhmah sawt vei lo mahmah tai cia kum 20 dektak bang phai cia maw, IBCA. Tuni ciang dong ka zat hang zel kipia thei lo. Zezen mahmah. A tua ngiat a zong Topa in a sum tampi koih nuam lo i tam maw ci ngaihsunsun kai ve. Amen. Amen. Citibank khawng a maw. Halleluiah. Halleluiah. He, bank gol pipi khawng a upna tawh koih ding e. Ko ka sum uh tam khol kei e. Phamawh kei. I bil zong cing lopi tua gol pipi a koih hang khiatna om kei. Hi lo. Na lungsim puahpha ding hi teh. Na ngaihsun, na ansal lianpite lam ding hi teh. Amen. Amen. Nakpi cite ngah ta hen. Amen. He, ka hun zat laitak thu kingetsak kul lo maw. Kei thungen sang pai kai cianga. Ka paina khatah, sia bang ci nang hun na zakte thu ngen lo. Kei a ngen sang pai ci kai ve. Ni thum antang khin hang pai hing. Ngen nget kul nawn lo ci kai ve. Amen. Amen. Pawlkhat ten zong pawl a ngaihsut sum ni ve tawh, sia pan hun a zat sim thu ngen ngei lo ci. Nget kul lo, kei ngen sang pai. Hih tawh i nget tawm pen a kilawmsakna bek hin Pasian zong deih khol lo. A kilawmsakna hi ve tengah i hih mawkmawk pen maw. A kilawmsakna Topan deih lo, kineih limlim Topan deih lo. Tua ciang kei a ngen sa pai, an ne lo, tui dawn lo a ngen. Tua ciangah kipai hi ciangah. Na ngai ziau le lun ka thugen ci kai ve. Amen. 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 Nakpi cite zuau nawn kei ta hen. Kineih siam nawn kei ta hen. Paul, Tapidaw sung pen kineih ngeingai ve. Mite nong paktat nadinga thugen len zong kitukhu ngeingai e. Zol dakdaksak e. Hi dakdaksak. Mite na san theih nading. A taktak a thugen khawng zong mi san theih dia kigen hi lo. Nungzuipite thu a gente mi san dia gen hi lo. Topa sawl teng a gen ahi ve. Topa a lungkim nading amah a gen ahi ve. Topa sawl ahi ve. Pai unla minam khempeuh ka nungzui suaksak un. Hong umsak lel unla ken damdam maute puahpha ning ci lo. A no ngiatin puah un, gen un. Hong san nop ken a kheu sing paisan un ci mawk ahi ve. Pasian a pen puanlen mahmah, piatta mahmah. Hi setset. Ei zong i hih setset kul hi. Nungzuite hih setset kul hi. Vanleng tung nai lo. India khawng tung uh hi. Vanleng om lo, mawtaw om lo. A utna gam khempeuh uh lok mang mawk hi. Tun ei vanleng om, mawtaw om, koimah i tun lohpi. Walmart nangawn i pai zawh lohpi, pawlkhat bang hawl ngam lo hi lai ve. Tunin Topa Kha Siangtho in hong hawl ta hen. Mawtaw na hawl ngam kei uh leh Topa in hong hawl ding ahi ve no. Hong hawl ngiat ding. Saupi in tunpih ding. Tai tampi tai ding hi hang. Innsung ciang, innkuan ciang bek tawh buai lo ding mission pen. Pawlpi sung ciang bek tawh buai lo ding. Innkuan pen ei om hi ciah ei tavuan hi lel tua pen maw. Pawlpi sung zong hi a sia tampi tak om, ei tavuan, pawlpi upate om ei tavuan hi mai. Tua genna vet om lo. Gen gen ve ni a sangte sang ve, sang lote sang lo. I paite kibang lo ding, tua hi ziau le tua khong a buaipih kul lo. Wah, a za nai lote kiang va gen un ci hi ve. Nung in ah Guatemala te kiang, nidang in ah mission vai thunget lai in ah, ni thum thunget lai in ah Guatemala ci suaksuak in ah Bene gam maw, Spanish gam. Koici bang kipai thei dia, Guatemala i cih pen gam neu khat, gam zawng khat, Bene gamah, Spanish gamah. Ahi zenzen hang Guatemala khuapi lian pen mi million 4 val bang om ahi ve. Mi a tam dan. Hih South America amau a lian pen ci maw, mi a tam pen. Tua hi cianga Pasian in tua hong laklak, hong laklak in ah, nungdo in Guatemala te khat tawh, Pasian thu um mahmah khat tawh kiho kha kai ve. Kei ka sungah tua dan khat om ven, bang cih ding ka cih leh, thu na ngen o, thu ngen ning ei ken zong, Topa in nang a ding mi hong vaihawmsak ding hi, ci lian e. Va kimu kha dihdih kai ve tua tawh. Amen. Amen. Tun zong hiah, tu laitak mission department ten bel thei khin in cin ah, Nepal le Sen gamgi ah maw, tua tengah mission phualpi khat koih nuam hi cianga, tua pen Nepal ah a masa mission tenah, Pastor Andra tenah va pai inah, a lawmpa va pai inah, siapa inah va en a mun khawng kawm dinga thukim sa ua tenah phal lo kik in maw, tua Sen tua gamgi ah, tua pen a ciat mahmah, min zong a deih vet lo Pasian thu maw, tua tengah huang kawm dinah, biakinn lam dinah, tua munah kisa ngiat ding. Amen. Tua dinga vaihawm laitak e sawt lo ang piang ding hi, upna tawh ngak hiang. Amen. Amen. Pekhia ziahziah ni tengah mission bung om maw, 100, 200, 1000, 2000, 10000, 20000 kipia thei. Dim, a dim pen bel a tenga kita ding maw. Tua ciangin a piak nopna le kingah gol mahmah hi cih tua hong gen nuam ing ei. Amen. Tua takte nungdo in zong hiah Sia Zam Tuang i huhna tawh, Sen Kawlte maw, Sen Kawlte khat, mission a semsem khat, tua tawh kiho kha in a pasal in sihsan in ah, amah siamah nu maw, pasal in sihsan in amah kiam in ah, aman tua dinah thu na ngen ning ei ci-in ah kiho kha in ah, ahi zongin ah Nepal a i man khit ciang tua hih pan ding ka ci hi maw. Tua dan a paipai ding, Kawlgam ah zong mun sagih ah koih ding, Sen gam ah zong mun sagih ah, i buk munte khan ding hi hang. Tua ciang Nepal ah zong mun sagih ah koih ding, India zong mun sagih ah koih ding. I buk mun khan ding. Tua mungnote bangmah Kala pau siam lua, Hindi pau. American citizen hong ngah lian leh amaute khawng, mungno, nang India, nang Taiwan, Nepal tawh. Amau Hindi pau thei, Nepal ten zong maw. Nang Taiwan hi lian ahi ve. Kawlgam lam Sia Zam tawh nang Taiwan hi mawk ahi ve mah. Minam dang zi nei mawk ahi cia maw. Halleluiah. Tawm khat ve. Ki-it zaw deuh e, minam dangte maw, minam dang zi neih ciang maw, kei bel nei ngei keng in ah, a neite genna hi ei. A neite genna, a nei ngei sam keng in maw. A neite genna, minam dangte it zaw deuh maw. Mungno bang leuleu, Zomi nungak sang Kala nungakte hoihsa zawng ci ve. Teicia piansa kai ve. Nunem bel deih tua khit kei ve. Hi lo, mungno in, mungno a hoih sia, a hoih vanglakte maw, nak hoih mahmah hiang ci ei cia maw. Kala nungak a hoih mu nai keng ka cih le man, a hoih vanglakte nak hoih mahmah ci ei ve. I ciamnuihna hi ei nunem, na lunggulhna bang Topa'n pia ta hen. Halleluiah. Hei, tua ding hi ei. I ciamnuihna hi ei. A thu a i genna. Mun tampi a koih. India bang billion 1 le lang pha hi ve maw. Khamangthang pen a billion a om hi maw khai ve. Ei million 20 khawng pen. Maina. Tutung ka paina innkuan khat in ah, khasim in ah 100 ta hong pia ning mission a ding ci. Amen. Amen. Pi lua man zong za dei ve, na ngai dei na i ca za dei tua pen maw. Tu kha ai ding hong pia pah in ah. Den ciang pia ning ka cih ka sum a cing lai diam thei lo maw. Mission ten ah hong remind vo. 100 hong pia pah tu kha a ding maw. Mai kha te a man hong zelzel ning cin maw. Tua ding in cin. I gen nopna ah i buk mun khan cih tak ciangin ah, tu keikai ah i ngaihsutna bek khan dih lo, i sepna zong khan dih hang. Mission nakpi sem dih hang. I sepna tawh kituakin Topa'n na hong sem ding a, Topa'n hong sem poh leh khamangthang million 20 cih pen Topa dih sun kal zan kal a hi thei hi. Kei bang um ing, Jesu hong pai ma deuh takin nai khat nai nih sung nangawnin i melmuh a mite kikhel dih a ci kai ve. Million 20 mat loh phamawh hi mawk kai ve. Amen nakpi citen man ta hen. A tultul a thenthen in man ta hen. A teng a tengin man ngiat ta hen. Topa tua dingin thupha hong pia ngiat ta hen. Pasian thu mah khiatna pen tua hi ve. I thuppih ding mi i zon kul e. Pawlpi khanna laibu khawng sim om dih veu cin maw. Koici le pawlpi khang ding ci a, Lai Siangtho tua dan om lo. Tua hong gen pah hi ngei. Pawlpi khan nading Lai Siangtho sung om lo. Thu um mi khan nading bek om ahi ve. Tua pawlpi khan nading ci hua lamah te lam kituah, lamah te kituah, kituah kuaikuai, kituah kuaikuai sawtna takte bangci mun khat a tam om hi lele. Tua nangawn thu um teng hiam kithei lo lai maw. A taktak teng hiam kithei lo. Tua i gen pen a za nai lote kiang gen ding, Jesu umsak ding, a nungzuisak ding. Kong gen khempeuh zong hilh un ci lai ve. Mualtung thuhilhna khempeuh hilh ding hi lai. Cih bangin a lo maw ci ngiat ding. Mate lian 5na sungah, amen. Khuavak bangin tang o maw ci ngiat ding. Na ut bangin na om inla, vantung kimu ni cih bang hi lo. Ei gupna thugen pen tua hi maw ka ve tun. Na san khitna le manta, bibi. Jesu bangin, koi ah pai ding ci, a hopih nawn lo ding tei ve, nang tawh kisai lo kei manta, a ci hel ding tei ve. Jesu bangin vantung tung kei ni teh hong ci le zong, nang tawh bang kisai, na kammal a ci ve, ci lai dih bangin. A tua zah dong a um tei ve, i upna pen khial vanglak le zong paisuak. Man le zong paisuak. A man pen i up theihna Kha Siangtho kisam hi hang. Amen. Amen. Tutung ka paina papi khat in dong in ah, tua le sia vantung tung ding lungmuanna, khamuanna koi bangte mihing muhna tawh koi ci dan na gen thei a? Tua tampi gen kul kei, pawlkhatte a feeling khawng pen gup ngah kisai. Emotion khawng maw taw. Tua ei feeling emotion te pen gup ngah hi lo. Jesu honpa gumpa sang cih pen i tel dingah, zi na neih, pasal na neih takte na kiciam dan lian ahi ve. Ka khantawn kong tenpih ding hi ci-a kiciam hi ve. Na deih banga nungta ning ei, zite le pasal le ka zi deih bang, zite le pasal deih bang nungta ding ci-a kiciam hi ve. Pasian deihna bang nungta ning ei, na nungzui ning ei, na zi hi ning ei ci-a kiciam hi ve. Tua ahih manin thu um mi khat Pasian kihta a, Pasian zahtak a a om nak leh kei bang khamuanpih lel ing ci ka hi ve. Ahi zong bangzah tan kikhamuangsak a, Pasian a kihtak kei leh um keng ka ci hi ve. Halleluiah. Halleluiah. A tel ding Topa'n thupha pia ta hen. A tel ding Topa'n thupha pia ta hen. Hei, khangnote zong, ka khangno lai kei, khangham deuh leng Pasian thu zui ta ning hi lo. Naupangte tu-in ah VBS om ahi ve maw? Naupang no mah piangthaksak ding hi hang. Pasian kihtasak ngiat ding, zahtaksak ngiat ding. Tun ngaihsun ve aw, tu hun a vantung tan na ding kei, vantung tun loh na ding kei ci-a khaini sadah konbawngte biakinn sung muam ngam hi viang. Nidang lai-in Pasian thu a tel lo i pu i pate, biakinn a lut ding uh takte, zabungte, a tuibuk theite uh a pualamah koih ngiat. Pawlpi upate bang koih nading kawmzawlpi bawlsak hi ve. Kei bang ka neu lai Methodist ah maw, ei lo, Tuiphum ah a pualamah kawmzawl khat kibawl hi, tua tengah tuibuk tawh zabung tawh a tuamtuam e, kikoih hi ve, zamuam tawh maw. Biakinn lutpih ngam lo, min Pasian kihta hi ve. Tuhun a kuaman kihta lo pi. Zukhamsa khawngah guitar tum, worship makai. Zatui khamsa khawngah worship makai. Ta pen feeling tet kei ci lai. Kha Siangtho lawng kha ci lai. Bawlkhat bang kham kei, kahto zo lo hi lai maw. Bokbak to kei. Tua bang tawh Pasian mai-ah i pai takte Topa lungkim het lo. Tua hangah i minam kisia hi ve. A dang hi lo. I minam a kisiatna tua hi ve. Nidang hi zahta kisiat lopi. Zukham khat a kimuh leh mite in lipkhap mahmah hi nidang ah maw. Zima khat a kimuh leh mite in lipkhap mahmah. Tua mipa pen tuhun takte kuaman awlmawh mah ahi ding mah kisa. Leitung paizia hi lele ci pong maw. Hi dek lo, Pasian sungah tua dan om lo hi. Pasian sungah pen kikhel ngei lo hi. Pasian sungah kikhel ngei lo hi. Pasian kikhel lo hi manah thu zong kikhel lo hi. Amen, amen. Cilbawl kei in ci ei na puanbukte. Praise the Lord. Amen. He, thu le la khawng na ngaihsut takte cil ngaihsut lo ding uh teh. Ahi ziahziah dia ngaihsun ding uh teh. Piakkhiatna khawng i gen takte ka bil cing kei tam maw? Hi lo. Pia photphot in a cin kei le a cing, a cing lo den mah hi le lai cia piahtana lo. I bilte khawng a cing lo den mah hi zel lai cia maw? Piahtana lo. A tua a cing lo pipi mah tu ciang nungta kei kai cia maw? Kuamah bil cing lo a kiman a thong kia lam sam lo cia. Kisin ding hang, hong kisin ta peuh un ci. Kisin ding hang a, Topa'n na lamdang ei sungah sem ngiat ding hi. Amen. Amen nakpi citen ngah ta hen. Amen nakpi citen ngah ta hen. I vision te lianpi koih ni. Amen. Khatvei ka thangah mahmah khat pen biakinn mi 500 ta lam ding ci-in ah thu i ngetnget pen, hiah Sia Zam Tuang in a inn uah mission te kua teng a ne, Sia aw, mi 500 ta na cih leh maw, a 1000 bang, a 2000 bang ta ding a lam ding ci e. Amen. A sungah naupangte kimawlna a vekpi a kim ding a bawl ding eng ci kei ve. Tua i zunbuh bang nuam lo hi ci kei maw, nuam lo takpi ve maw. Khangno teng lo a bala sansan kei maw, mana. Tua gym a paina teng uh lai ci ci kei maw. Ei ua zun thani a pai pen mau pen na khak kei ci ci maw. Tuni in ah Topa in ah upna hong guan hen la, amen. Huang dim in lamzaw ei thu hi ta ngial hi. Pasian in ah parking kahtoh nading bang ei gen kul lo lam bawlte nong bawlsak ma dikdek tun hoih lua vom dikdek ta ngial. Wa lo patung teng a parking mawtaw 150. Khan lawh cita khang lo ding a mi 500 tai lam takte a tung lam a lut ka mit kha bawl kai a lutna lam bang pen than nih pha ding maw. A nuai pen hallway pen reception khawng maw, coffee khawng a kizuak nai ding ah. Tua a tung tha ta pen zum khawng om ding ah. Tua ciang lut phei a hua ci lampangah naupangte kimawlna hi lampangah, khan tuamtuam meeting khan cihte maw. A laizang kiukiau a pen kikhopna hi ding. So cih takah so ding. Sun tawh zan tawh kikhel a music tumte pai ding. Amen. A dang buai a buai lo ding. Pasian buai a buai ding. Pasian thu bekbek ci ngiat ding. Tua takte leitung kiling ding hi. Ong khua ding hi. Meikhu khawng bawl tawm kul lo. Ei khang lo leng a khu hi lel hi. Pawlkhatte meikhu bawl in na uaste lulok ke. Kul lo, nang khang lo ding, nang khu ngiat ding, amen. Amen, kising phitphit ding. Biakinn sung pen khu ngeingai ding. Meikhu khah tawm kul lo. Tua zah dongah Topa na deih hi amah biakpiakna. Amen. Na buk mun khan in. Na tenna puanbukte kizalsak in. Cil bawl kei in ci lai. Na khet phimte sausak in la ci zen ei. A nuai bang ci lai. Na khet phimte khen kip in. Pasian thu ah zungthuk saupi lut ding a kip mahmah ding. Tua hi kei leh huihpi nung leh kiling ding a. Tua kong gengente hehpihna tawh na ciaptehsak un. Pasian thu ah zungthuk na khak kei leh bang lo khat gentheihna khat hong ling kha leh buai ding hi teh. Sawt loin leitung kibuai ding hi. Tulaitak World Cup tawh nuam kisa mahmah. Ki-awng ziahziah. Nasepna zong senpi kisa. Hong senpi loh vat hun hong tung ding hi. Tua ahih manin Joseph bangin pil un cin Topa in hopih ngei hi. Joseph in bangci, kum 7 sung an a kihauh laitak, kum 7 kial pia ding khol ahi ve. Tua pilna a la ding Topa in thupha pia ta hen. Amen. Amen. Tua ahih manin khol ding om lopi bei pahpah ci kei un. Khol un. Thawngkim in bang thei hiang ci dih uh teh. Hong tun takteh nong gen uh hang thu i nget hang mawk nai ta, paipai ta hi ci maw. Tua man tuni a kipanin ah khol dih hang. Miksi panin zong pilna la un ci buang hi lo maw. An a tun laitak khol ding e. Na nopsak laitak tax na file sum na ngahte khol thiamthiam ding e. Ne tum mang lo ding. Sawma khat pia ding, citpiaknate pia ding, building fund-te pia ding, mission fund-te pia ding. A om sunsunte hih manggawp, ne manggawp, zek manggawp hi lo. Hih thiamthiam ding hi uh teh. Hun nunungah na lamdang tampi hong piang ding a, tua na lamdang pen haksatna na lamdang hi. Topa in hong musak ngei hi. Tua ahih manin Topa hong muhsak nam nih a lian mahmah pen hong piang ahih man tua zong hong piang ding ci um ngiat kai ve. Tua ahih manin kong gengen hi, ka paipaina zong gen kai ve. Kidawm un, a sawt loin na ummawh loh laitak hong piang ding hi ci den kai ve. Tunin Topa a kiging ding thupha hong pia ta hen. Topa a kiging ding thupha hong pia ta hen. Pasian in zong a mi a citak a dik Joseph pen thupha a piak nop takteh tua bang pilna na pia mawk ahi ve. Hei, kum 7 sung a kihauh laitakin ah bawngthau sagih, buhvui sagih, a tak sagih, tua teng a kihauh laitakin ah bawnggawng sagih le buhvui a hawm sagihte a dinga kiging khol in ci kumpipa kiang a gente. Kumpipa, nang lo a thei kuamah om lo teh, nang sem o. Ka kumpi tokhom ah tu inla, nang a lian pen hi inla, ho khutsip vaihawm o. Tuni-in Topan pilna piak teh kikhualna tawh piakhawm hi. Za le promotion a piak takte zong Topan kikhualna tawh piakhawm hi. Tuni-in na lungsim ah zong promotion ngah dingin kingaihsun in. Monday nasem ka kuan takteh hong kifaya tam maw cih ngaihsunsun lo dih teh. Hey, Monday ka kuan kik takteh nu vaw, hua unit pen maw taw, company a semte, hua unit pen ka heh nak suah, hua pen kizo thei lo. Hi lo. Unit nuam mahmah tawh kituak ding hi ci den hi. A haksa pen tawh na kituak zong hih khit ciang a baih pen hong pai ding hi. Lametna tawh nungta ngiat ding hi. Amen. Zing ciangin thupha sang ding hi teh. Zing ciangin thupha sang ding hi cia. Thai ciangin zong thupha sang ding hi cina. Thaisawt ciangin zong thupha sang lai ding hi teh. Mai nipi ciang zong thupha sang ding cina. Mai kha zong thupha sang ding hi teh. Mai kum ah zong thupha sang ding hi teh. Mite in bangbang haksatna tuak zongin Topa deihna bang nungta in ah, kisakholin kigingkhol poh leng bangmah haksatna om lo hi. Jesu in zong ci hi. Mate 25, nungak 10-te, a hai ngate pen kiging se lo, a neih uh meivak tawh kilungkim. A hiang nga, a pil ngate pen bangci, bei kha lecin amaute in thun bei in ah a val na nei mawk hi. Zipipa pen pai hak lua ahih manin ah a haite in ah bangci, a mei uh mitsak ta, meitui om nawn lo. Tua pen thu um mite gen ahi aw. Kuamah dang hi lo. Thu um mi, a lang pen tua ci ding. A langte in bangci, Kha Siangtho makaihna ci ding. Nisimin tua Kha Siangtho makaihna tawh kimakaihsak den a, a tawpna bangci, Jesu hong paiteh amaute na dawn man ding ahi ve. Amen. Ka gen a, gen vet hong gen ning in ah, Jesu in warning tampi tak hong pia hi. Tua bek hi lo, Mate a lian 7-na sungah pawlkhatte in ah tua ni takteh ci, Topa, na min tawh dawi hawlkhia ung. Pawlkhatte pai leuleu, na min tawh cina damsak ung. Pawlkhat pai, na min tawh na lamdang piangsak ung. Nangma min mah tawh thu gen, mi tampi piangthak hi lo hiam ci. Topa mai-ah amau teng pai ding, thusitna thuak ding uh. Tua thusitna pen bang, hell tungte gen ahi uh. Vantung tung, vantungah thusitna om lo. Vantung thusitna om lo. Vantung letsong bek kipia hi ve. Thusit a cih takteh hell tungte hi ve tuate. Topa, bang hang kei hell tung, piangthak khin. Na min tawh zong cina, na lamdang tampi bawl. Cina dam, dawi hawlkhia. Bang hang kei hell hong puak ni hiam? Jesu in tua ni ciang, note kong thei ngei kei ka ci ding ci mawk hi ve. Vangliatna zong ngah kha mah ni. Cina zong damsak kha mah ni. Thu i gen takteh mi tampi zong piangthak kha mah inteh. Ahi zongin nang Topa tawh na tonkhawm hiam? Nang tunin Topa tawh lawmta bangin na kiho hiam? Fellowship na nei hiam? Nak lauhuai mahmah. Kuaman hong gen lo ding hi. Thawngkim in ka tuntunna ka gen hi tua. Tua ahih manin nisimin ah Pasian tawh kinaih ding. Jesu Honpa Gumpa i san mana vantung tung ning cih Lai Siangtho sungah om lo ko ci cih tua. A om pen bang, Jesu Honpa Gumpa i san takteh Pa Pasian tawh kilem kik, kithuah kik thei, kithuahthuah poh leng i khantawn ama kiang pai lo phamawh hi. Tua ding Topa'n thupha hong pia hen. A tua nangawn zong i buk mun i khat kul a ve kithuah dan. Amen. Lawmta bang kithuah hi na, kihoho dih hang. Hopih ngei kei leng bang sem ning ci zing ciang bang vai ding kithei lo hi. Innkuan khat nangawn i kiho kei leh zing ciang i ut teng kipai mang a, i ut teng kisem hi lel hi. Ahi hang kiho in zing ciang nang bang sem ding, thai ciang bang hih ding, i kikup takteh bang ci, i hih khat pohpoh kithei. Tua takteh innkuan nuam hi pan ahi ve. Amen. Amen. A kikumkum innkuan ding Topa'n thupha hong pia ta hen. A san len lo ding na tuni a kipan a kikhel dih hang. I buk mun khan dih hang. Amen. Amen. Hei, buk mun khatna pen Pasian in thupha hong pia nuam. A neu thumna, bang hang hiam cih leh ci ei. Taklam le veilam nangmah kizel in ci. Taklam le veilamah nangmah kizel ding. Pasian thu kizelsak dih hang. Pasian minthangsak dih hang. Amen. Nakpi citen thangsak ta hen. Nakci mahmahte tu mahmah thangsak ta hen. Hei, vei le takah Pasian thu kizelsak dih, Pasian minthangsak dih hang. Nangmah kizelin na suan le khakte in minam dangte leitang luah ding uh a ci maw. Tua bangah Topa sungah nuamsa inah i bukmunte khanin Topa tawh kikholhnate tamsak semsem, kihonate tamsak semsem, Pasian thu sungah nuamsa semsem, lungkim semsem, Topa deihna bang nungta semsem, Topa cih bangbanga nungta khuasa lecin na suan na khakte nangawnin thupha ngah dinga, mi leitang cihna, mi hauhnate amaute luah ding, mi pilnate amaute luah ding, leitungah mipil tu nei ta nei ding zong hi thei teh, leitungah mihau pen ta nei ding zong hi thei teh, tu nei ding zong hi thei teh. Tua pen Topa sungah om lel hi. Amen. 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 Hei, Solomon in thu a nget ziau pen, pilna a nget pen Topa pilna tawh hauhna tawh pia in, na khauh lua kisa in, khuanawl a om si pen tai a i huan hahte, lampi hahte nangawn kumpi dang teng pai takte lamdang sa ci bang hang? Tua nasem maimai a pualam nanduen sung hi lo, palace sunga semte hi lo, a pualama tansi na hahte nangawn in a na nek uh ciang a zat uhte pen khamkuang ci mawk hi. A sikkeute pen ngun sikkeu. Kumpi a hau kisate, Sheba kumpinu bang pai, nu fo, a pualama nasem maimaite nangawn hih bang zang maw? Aman zong a zang ngei lo hi maw, kumpi ahi a. Topa sunkal zankalin na khempeuh bawl thei hi. Amah lungkimsak ding hi hang. I phatnate, i puanbukte maw, khan ding, i phatdante khan ding, Pasian ading i piakkhiatte zong khan ding hi hang. Friday nin gen hing. Sum tampi hong pia in ci lo ding hi hang. Topa sawma khat, a tul sawmsawm, a teng a teng, a million a million in sawma khat khia nuam ing ci ngiat ding hi uh teh. Tua pen thungetna man ahi ve. Topa inn hoih mahmah khat pia in cih bang khong hi lo. Nang inn hoih pen Topa in tua dana hong pia ziau ding lo. Topa piak nopte pen bangte hiam cih leh, Topa adinga sem nuamte Topa in piak beh ahi ve. A sep zawh nading a pia. Tua ahih mana sawma khat, million khat na piak nadingin thu na nget leh million 10 a ngah ding pa na hi ve. A ngah ding nu na hi ve. Tunin tua ding Topa thupha hong pia ngiat ta hen. A tawpna Lai Siangtho simkhawm ni, kong gen nop tam lua inah khawlbawl phot ni la. Amen. Amen. Thuhilhkikna a lian 28. Tawpna ding Lai Siangtho simkhawm ni, hehpihna tawh media te nang suaksak un la. Thuhilhkikna a lian 28, a neu 1 panin ah 14 dong simkhawm ding hi hang. Tua tawh hun mansak ni. Kha le simkhawm ni. Khaw lo, i simkawm in ah, Pasian kammalte bang hiam cih na lungsim ah na koih un maw? Na koih lel a sim bek hi lo in ah na lungngai vo. Tua hong gen nuam ing ei. Kha le simkhawm ni ei. Note in Topa na Pasian uh thu mangin, tuni-a kong gen ama thupiakna khempeuh limtakin na zuih uh leh, Topa na Pasian un leitung minam dangte khempeuh sangin a lianzaw-in note hong bawl ding hi. Topa na Pasian uh thu na man uh leh hih thuphate khempeuh note tungah hong tung ding hi. Khuapi sungah thupha ngah mi na hi ding uh a, lote ah zong thupha ngah mi na hi ding uh hi. Note sung pan a piangte le na leitang uh pan a piangte le na ganhing uh pan a piang na bawngte uh pan pungin na tuuhonte uh tungah thupha om ding hi. Na sengte uh le na annel mekna kuangte uh ah thupha om ding hi. Na khawl un. Hih pen thupha a cih pen annel mekna na kuangte thupha om ding cih pen an na nekteh zatui dana cidamna nei dia gen ahi. Amen. Tua dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tun company a i sepna khempeuh zong maw, thupha ngah ngiat ding, i sum ngahte pen sum hi lo ding, Topan thupha hong bawlsak ding hi. Kha le sim lai ni nuai-ah, Topa in note langah hong pang na galte uh na mai uhah lelhna thuaksak ding hi. Amaute lampi khat tawnin hong kuan ding uh a, note mai panin lam sagih tawnin taikek ding uh hi. Na khawl vo. Tua munah galte cih cianginah na lungkim loh mite a gen hi lo, tua khawng na mukha lo ding maw? Mihing mu lo ding pen kha nin kha gilote hi ve. Tua manah hong kuan lai unah lam khat pan hong pai inah hong do ding uh, ahi hang a taikek uh takteh ei kiang pan a guk cidamna, hauhna, nopsakna, lungnop tawldamna khempeuh pen ei kiangah a zah sagih hong piak kul ahi ve. Tua hong pia ding amau mun sagih ah taikek ngiat ding hi. Tua pen mi hi lo, kha nin kha gilo ahi aw. Amen. A nuai-ah Topa in note ansal tung le na hihna khempeuh uhah thupha hong puak ding hi. Topa na Pasian un note hong piakna leitangah amah in note tungah thupha hong pia ding hi. Note in Topa na Pasian uh hong piaknate zui-in ama lampi na tot uh leh amah in note tungah hong ciamsa bangin ama adingin a siangtho mi dingin Topa in note hong kipsak ding hi. Bang dingin hong kipsak ding ci hi? Mi siangtho ci-in hong kipsak pan hi. Ama thu i manteh. A mawk gen hi lo, kei Lai Siangtho kong simpih cianga i tel dia kong simpih hi maw? Topa in note sapna thu midang khempeuh in thei ding uh a, amaute in note hong kihta ding uh hi. Note piak dingin na pu na pate uh tungah Topa in a ciamsa gam sungah note sung pan a piangte, na gankhawi pan uh a piangte le na leitang panun a piangte Topa in note nakpitakin hong hausak ding hi. Bangci ding ci hi? Hong hausak ding. Topa deihna bang nungta khuasa poh leng Topa in a mi siangtho ci hong ciamteh dinga, mi siangthote thungetna nakpi vanglianin deihna ngah hong hausak ding hi. Note leitangah amah hunin guah a zuk nading le nasepna khempeuh uh thupha a pia dingin Topa in a na hoih kholna vantung note hong hon ding hi. Note in minam tampite tungah leitawi na pia ding uh a, ahi hangin note in leitawi na la kei ding uh hi. Note in tuni-a kong thugente limtakin zuihna tawh Topa na Pasian uh thupiaknate mangin tuni-a no kong thupiakna kammalte panin pasian dangte na semin a bia dingin na pial kei nak uh leh Topa in a makai-in note hong bawl dinga, mi nungzui-in hong bawl lo ding hi. Tunglam bekah na kah ding uh a, na nuaikiat ngei kei ding uh hi. Amen. Tua thupha minam kim, mimal kim, innkuan kim, pawlpi bup sungah tung ngiat ta hen. Hong cing vantungmi tungah zong tung ngiat hen. Pawlpi cing vantungmi tungah zong tung ngiat hen. Mimal cing vantungmi tungah zong hih thupha tung ta hen. Pasian in kipsak ngiat ta hen. I vekpi-in dingto ni la, Topa phat ni. Ha sha pa pa pa. Zing ciangin zong Bible study om ding maw? Zolai sinna naupangte zong om ding. Nai 6 pan nai 6 le minit 45 Zolai. Nai 7 pan nai 8 Bible study om ding hi maw? Tua zong kitheisak hi hang ei.